Ndithi mandibulise kulona ngemakhaya igama ngimehlepelewa ikwandim kwesona sitishi sakho sithanayo mphulaphuli sitishi sakho esiyintando EBFM mphulaphuli kanti ke imizuzu nje imithathu kokuba kuthanda kubetha insimbi isithandathu ngokuhlwa kwanamhlanje isengimehlepelewa ndimlo ndikuthululela indaba zebhola ekhatywayo zelizwe laseMzantsi Afrika kanti nezelizwekazi iAfrika. Siqale mphulaphuli kwindaba zokuqaleza namhlanje sifumanisa uba ngaba uthembi kwesilotshi mphulaphuli ude wafumana isigwebo uzukhumbule kaloku mphulaphuli uba ngaba ebetyholwa ngokuhlukumeza owasetyhini mphulaphuli kanti ke ngizathi ndikufundele inqaku mphulaphuli elithe laphuma namhlanje ndithi mandithanda ukucebisa abaphulaphuli emakhaya ba eli nqaku ngizathi ndikufundele lona libhalwe ngolwimi lwesiNgesi lifuneka ngolu hlobo lenqaku mphulaphuli. Mako Lorch was given a 3-year direct imprisonment order by the court, but it has been suspended for 5 years. The marksman is also said to pay 100,000 rands for assaulting his previous girlfriend. And the money will head to GBV groups, and Austin Titlebodo reported that the first half of the money should be paid today, and the rest of the money will be paid monthly for a period of 5 months. So, ngokutsho ke mphulaphuli isigwebo sihambe ngolo hlobo ngoko ke kuthetha uba ngaba uthembi kwesilotshi odlalela iOrlando Pirates kunye neBafana uzobuyela ebaleni aphinde aqhubekeke nomdlalo wakhe mphulaphuli kanti ke siphinde safumanisa uba ngaba akavumelekanga ngokomthetho uba ngaba abe negani mphulaphuli into leyo esithanda ukuthi ngumpungo olwimi lwethu lwesiXhosa. Ugqithela mphulaphuli kodwa singayanga kude kwalapha kwiOrlando Pirates sifumanisa mphulaphuli uba ngaba iqela leOrlando Pirates likhuphe ingxelo yezempilo zabadlali kanti mphulaphuli kukho abadlali abambalwa fumaniseka belimele mphulaphuli kanti ke lo ngxelo inabadlali abafana noJames Munyane, oSipho Chine, oAzele Matrose ndibala ntoni na kanti ke mphulaphuli yona nto esikhwanqisileyo thina nje ngabalandeli bebhola ekhatywayo yoba basekamako mphulaphuli ngomnye wabadlali abazathi bahlale ngaphandle apha ebaleni ixeshana nje mphulaphuli njengoko sifumanisa uba ngaba uzawuhlala iinyanga ezintlanu uqala ngoku kanti ke bekhe walimala apha edolweni nto leyo emenze uba makahambe ayokwenziwa isurgery kodwa ke mphulaphuli lwa surgery yakhe lapha edolweni iye yaphumelela nto leyo nayo esivuyisayo mphulaphuli kanti ke ndisathetha ngovuyo njalo masitsibe mphulaphuli siphume eRhawutini siye eWestern Cape eMpuma Koloni mphulaphuli apho sithanda ufumanisa uba ngaba uLook Baartman akapheli emathini akapheli itu emlonyeni namphulaphuli siphinde safumanisa uba ngaba uphinde wathatha indebe yeSAFA Cape Town Junior Football Player of the Year. Sithi masimqhobele izandla mphulaphuli bangaba uyasebenza ngendlela engumangaliso sithi sisajonge apho sabona ba unamanqaku asibhozo kwiDDC. Sizukhumbule ke ba yisizine ke yokuqala le kwiDDC mphulaphuli kanti ke kuDSTV Premiership unenqaku elinye inqaku elo awalifumana edlala noItumeleng Khune kanti ke mphulaphuli ngendaba zethu zokugqibela ezathi zikothuse ncede mphulaphuli ungawi uba ngabe ume ngeenyawo uze ungafeyinti uba ngabe uhleli phansi kanti ke iRwanda ibethe ibafana bafana ngamanqaku 2 kuya kwiqanda qox kanti mphulaphuli ke loo nto ichaza uba ngaba ilizwe laseRwanda liwina umdlalo osesikweni okokuqala usukela kwinyanga kaMarch ngonyaka ka2021 emveni kokuba bebethe ibafana bafana ngamanqaku 2 ukuya kwelingekhoyo ukosothusa ke mphulaphuli they are ranked 140th in the world iRwanda lena ithe yabetha ibafana bafana which is ranked at 64 in the world kanti ke mphulaphuli uzukhumbula uba ngaba ibhola lena uzuthi xa usothuka uphinde ubuye ukhumbule uba ibhola iyaqanqeleka njengoko benilindele uba ngaba ibafana bafana ingaphumelela kwiRwanda kodwa ke isothusile iRwanda yaze yaphumelela lo mdlalo ngamanqaku 2 kanti ke lamanqaku 2 afakwe kwisiqingatha sokuqala kula mdlalo mphulaphuli kodwa ke kukho ininzi into ethethisayo uba xa mphulaphuli ngithenda phazamiseka nje kancinci kodwa ke mphulaphuli njengoko bendisatsho ngaba ininzi into ethethisayo mphulaphuli edibenisene nokuba la mdlalo lowana bengamelanga uyaqhubekeka ngenxa yendlela ibala elibe lingalo abantu bathanda ukuchaza ngoba it was a waterlogged pitch into bomqobozo wena mphulaphuli biyinto nje embi nto leyo elivaleleyo iqala libafana bafana bangaba likwazi udlala ibhola yayo lesiqhelileyo kuthiwa yi-carpet football ngolwimi lwabaneno lezigwibhu kanti ke mphulaphuli ibhola injalo
singayichaza lo hlobo umpulapli kanti ke manje ukuziqukumela nje ngolo hlobo iza ngokuhlwa nje kanti salophinda sifumane izindaba umpulapli ngecala empini kwensimbi yesithandathu ngokuhlwa kwanamhlanje izabe sithulelelwa kwandimi lo uElihle Belewa kwisitishi sakho esindando uEDFM dayibele xesha elilandelayo kamnandi.